Tun ṭumah hian inleng duhawm tak mai kan nei a, an nu nen Cindy B le Rinfeli nen vin tun ṭum thingpui sen hunah kum kan kawm thei dawn a kan lawm em em a. Engmah makeup pawh ka hmang lo, ka hmang peih lo, min duh dawn chuang lo nia rinna kha ka nei ve tho. Keimah pawn hei i ṭhian ang khan ka va hmu ve tawp amah kha maw chuanin i mahse mah kha Ka vok kal ve tawp a chuanin amah khan min lo duh daih. Kan thalai te hian open relationship kan ti langsar deuh i ti mai tiang engte kan tiang an kalpui nasa a ka en vang vang hian hei hi chu apply ve chi ni lo tih hi hman atang tawh ka rilru awm ania i chu rilru tak takah chuan Mizoram kalsan em hi chu har ka ti ni nom khawsak nom duh vang ngawt a han kalsan kha chu chu ka rilru a awm tawite kan sawi leh lawk duh chu a it awm tawk leh a awm tawk mahse ka thlalak post an hmuh ruala an retheihna inhmu chiang zual zawk leh malsawmna dawng lo zawk anga mahni ah thinlunga piang vanduai nei inhriat theihna ka va pe mai mai zawk a hriatna ka nei vang hian tam tak ka thil dawn te leh ka kalna leh ka thlalak hmun nuam zawk te ka post duh lo a. Pathian thu pawh hian min ti danglam turin politician pawh officer lo ei ru thin pawh maw khang ho ang chi teng te pawh kha anmahni ah Pathian thu an lak luh ngai ni. Mahse kan thusawi khan an la lut duh tlat lo mai ni. An lak luh duh miau loh chuan Pathian pawn thil a zu ti hlei thei thin lo a. A hmel ka hmuh pawh kha phal lo nih chu chuan a tawngtai tawp tawp hian a inkhuh tawp a tap hawm hawm Lalpa min hruaina leh i malsawmna hi a va han ropui em tikhan Pathian hnenah tawngtai ta tikhan tap bawrh bawrh a chuanin keima tan pawn ama bulah pawh ka ti tawp nang ang pasal ka nei hi ka van van nei em em Pathian hretu i tiang ka nei hi ka i ka van lawm em em a van thlamuan thlak tak ka ti keimah pawn.